Chirilam hatio bihik bwsai hisaknwini sakao chopropmungni koktwma, rangchakni chain tei rang sekprowi twlang thangjakha hwnwi kok silchamung sak dukhu mankha chaloknai, tabuk sakham nogo sak naijagwi tongo. Aralia Gram Panchayat ni Rajiv Colony amchaio tongnai Rakesh Botro sakduk tang bedego sebok khlaio tei bini bihik Dipanka Guho Rai borokni kami Churilamo. Kok silchamung wngkha chasalni hordam chisuti chiba tammani jora Churilam hati stand amchaio hisaknwini sakao achomsa samung sitra tangnairok choprop phaikha yagulo. Rakesh Botroni bihik Dipanka Guho Raini totrani rangchakni chain sekproi twlang thangjakha, cash rang sekprojakha. A chopropmungo sak dukhu mankha Rakesh Botro, tabuk Hapania sakham nogo sak naijagwi tongo. O patimung patimani yagulo Rakesh Botro Bishalgarh thanao thangwi mamla khlaikha. Mamlani kok silchamung Omlesh Debnath, buphani mung Sojol Debnath, Sagor Debnath, Ankush Debnath, buphani mung Babul Debnath, Pranab Debnath, buphani mung Sojol Debnath tei Sunai Mondol, buphani mung thwithangjak Dipankar Mondol, borokni mung khurchakha. Chopropjaknai Rakesh Botro. Tabuk police je jerokni mungwi kok silchamung kasakha borokno romna bagwi rutugwi tongo tei o patimung rwksawi naicherwi tongo. কালকে আমি, আমার মিসেস, আমার 2 বছরের ছেলে এবং আমার দুজন কাকাতো ভাই আমাদের পার্সোনাল গাড়ি নিয়ে আগরতলা থেকে চরিলামে আমার বাড়িতে আসার পর যখন চরিলামে আমি স্ট্যান্ডে দাঁড়াই, কিছু বখাটে যুবক আমার ড্রাইভারের সাথে খারাপ ব্যবহার শুরু করে। যখন ড্রাইভারের সাথে খারাপ ব্যবহার শুরু করে, ড্রাইভার তার প্রতিবাদ করলে ড্রাইভারকে গাড়ি থেকে টেনে হেঁচড়ে নেমে লাঠি দিয়ে মারধর শুরু করে। তার প্রতিবাদ আমি করতে গেলে আমাকেও এবং আমার দুই ভাইকেও করে। আমার মিসেস যখন এর প্রতিবাদ করতে নামে, আমার মিসেস যখন আমাদেরকে উদ্ধার করতে নামে, তখন ওনারা আমার মিসেসকে লাঠি দিয়ে মারে এবং তারপর এলাকাবাসী দৌড়ে ছুটে আসলে ওনারা আমার মিসেসের গলার হার এবং আমার গলার হার, 2 ভরি ওজনের দুটো গলার হার নিয়ে চম্পট দেয়। আমি যেই যারা এই ঘটনার সাথে জড়িত ছয়জনকে চিনতে পেরেছি। এরা হচ্ছে অমলেশ দেবনাথ, পিতা সজল দেবনাথ, সাগর দেবনাথ, শ্রী রাহুল দেবনাথ, পিতা কল্যাণ দেবনাথ, অঙ্কুশ দেবনাথ, পিতা বাবুল দেবনাথ, প্রণব দেবনাথ, পিতা সজল দেবনাথ, পুনাই মণ্ডল, মৃত দীপঙ্কর মণ্ডল। তাদের প্রত্যেকের বাড়ি চরিলাম আড়ালিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতের মধ্যে অবস্থিত। এই ঘটনার পর ওরা আমার ড্রাইভারকে চাবি দিয়ে ওর চোখে আঘাত করে, বর্তমানে সে হাপানিয়া হসপিটালে ভর্তি আছে। ড্রাইভারের? আমার ড্রাইভারের নাম রাকেশ দাস, রাকেশ ভদ্র, উত্তর চরিলাম আড়ালিয়া গ্রাম পঞ্চায়েত। इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply.